Bathi ngomnye wabo lo. Hey, dit is een van hulle. Ngomnye wabo lo. Wathi hlukana nam mthethezini. I lost my mother. Ndithe andimazi laa mntu. Noma ngomso ungayojayiva ethaveni. Môre al sal jy ook dans by die Kuzothiwa nanko omnye Besig is om te praat, het daar 'n haan gekraai. Yakhala ikuvu. To cry die haan. Yakhala ikuvu. Ek is gereed om saam met u die pad te loop tot in die gevangenis en die dood. 34. Jesus het egter gereageer. Petrus, ek sê dit nou vir jou, 'n haan sal vannag nie kraai voordat jy 3 maal ontken het dat jy my ken nie. Verse 35. Haleluya. Amen. Funda ke madaka uverse 34 apho kuwe. Ithe ke yona, ndithi kuwe Petrosi, ayisayi kulila namhlanje inkukhu ungekakhanyeli kathathu ukuba uyandazi. UPetrosi Petrus uxelelwa nguYesu word gesê deur Jesus uba wena dat jy uzawundikhanyela jy sal my ontken ingekakhali voordat die haan. Uzondiphika kathathu Jy Petros. sal my 3 maal ontken, Petrus. Inkukhu Die ingekakhali. haan sal vannag nie kraai nie voordat jy my nie ontken het nie. UPetrosi wathi ngoba ebemthanda uYesu. Maar omdat Petrus Jesus liefgehad het, wayiphikisa loo nto. En hy het dit ontken, Ngoba ebemthanda iqoma ndiyayithanda manje le nto. Want hy was baie lief vir Jesus. Hy was Kodwa uYesu ngoba uyaqonda uba noba angamthanda kangakanani, Maar Jesus weet al is hy my so lief, kodwa uthando lwakhe lizawuphela maar sy liefde gaan ophou xa sokufikela langa. as daardie dag kom van die kruis. Haleluya. Halleluja. Wementla uPetros wala wangavumi. Toe ontken hy dit. Wathi asoze, asoze. Nooit, nooit. Petros uzawundikhanyela. Petrus, jy gaan my ontken. Inkukhu ingekakha, umphika kathathu wena. Jy gaan my 3 maal ontken. Inkukhu ingekakha. Die haan sal nog nie kraai nie. Haleluya. Halleluja. Ngoba kukhona ukwenza izinto Want daar is dinge om te doen, ngoba wena ufuna. want jy wil. But amandla kaSathana ayigubungele loo Maar nto. die krag van die duiwel dat hy dit oorbring Xa engekho uThixo, as God nie daar is nie. uthi ndifuna ukwenza le nto irayithi, Dan sê ek ek wil hierdie regte ding doen, kodwa ngoba ungenaThixo empilweni yakho, maar omdat jy nie God het in jou lewe nie, ugutyungelwe ngamandla kaSathana, dan word die krag van die duiwel jou oor. wenze le nto irongo. Dan doen jy die verkeerde ding. Uthi uPetros usoze ndikhangele. Petrus sê ek sal jou nooit ontken nie. Ye mhlekazi, uzandikhanyela Hey my ingekakhali. broer, jy sal my ontken voordat die haan nog kraai. Haleluya. Halleluja. Haleluya. Halleluja. Kunengoma eculwayo Daar's 'n liedjie wat gesing word ngenye imvumi yaseDurban. deur 'n ander man wat dit sing. Ithi sizalwa Hy nabanye, sê ons word gebore met anders, kodwa sife sesifa nabanye. maar dan gaan ons dood, dan gaan ons dood met ander. Ziyenzeka izinto apha phakathi. Dinge gebeur intussenin. Abahlukana abantu ngoba bethanda. Mense los nie mekaar omdat hulle wil nie. USathane wenza isiphithiphithi. Dit is die duiwel wat hierdie confusion doen. Haleluya. Halleluja. Haleluya. Halleluja. That's why xa ungumzalwane, Dis hoekom as jy 'n broeder is, ilizwi loba sasilwi nanyama nagazi, ons baklei nie met vlees en bloed, kodwa silwa nemimoya. maar ons baklei met die geeste. Hamba unoxolo nabantu bonke. Gaan met vrede en met almal. Ngoba une-understanding uba lo mntu akazenze okanye wena Verstaan mhlawumbi. jy, want jy verstaan jy doen nie jouself nie. Haleluya. Halleluja. Masibe ke bangcwele ngoba khona endifuna ukuyicacisa. Laat ons na die ander vers toe gaan. Ngoba ndichukunyiswa kakhulu ngomngqina kwabamtelezi. Haleluya. Halleluja. Haleluya. Cela siye ku-35, ku-54. Funda siphoka apho kuwe 54. Vers 44. Nadat hulle Jesus toe gearresteer het, het hulle hom weggelei en in die huis van die hoofpriester ingebring. Petrus het op 'n afstand gevolg. Qhubeleka. 55. In die middel van die binnehof was daar 'n vuur wat knetterend gebrand het met mense wat rondom dit sit. Petrus het tussen die mense gaan sit. 56. 'N Sekere diensmeisie het hom raak gesien waar hy in die vlamme gloed sigbaar gesit het. Nadat sy hom goed uitgekyk het, sê sy, hy was ook saam met daardie man. 57. Petrus het dit egter heftig ontken. Vrou, ek ken hom glad nie. 58. Haleluya. Funda amadaka, ayifunde amadaka apha esiXhoseni. Eyi, ndifuna siyive kakuhle. Andithi sivile mos uPetros. Ons het gehoor Ethi asoze ndikhanyele. dat hy het gesê ek sal jou nooit ontken. Ndawufa kufa khona. Ek sal doodgaan waar jy doodgaan. Soze ndijile Ek Nkosi. sal nie teruggaan nie, my koning. Kodwa xa sifika ku-54. Maar as ons by 44, 50 kom, Funda amadaka sive. lees. Bambambile ke bamrhola, bamsa endlwini yombingeleli omkhulu. Waye ke uPetrosi elandela ekude. Ke kaloku bakubona ukuba bambase umlilo phakathi kwentendelezo, behleli phantsi ndawonye, uthe wahlala uPetrosi phakathi kwabo. Ke umkhonzazana othile umbonile ehleli ebandezile, wamjonga wathi, nalo ube enaye. Wamkhanyela ke yena esithi, kazana ndini andimazi. Kwakuba Ibambe nontombi. Hou dit vas. Ibambe nontombi. Hou dit vas, my seun. Phezulu uthe ndawufa kufa khona. Voor het hy gesê ek sal doodgaan waar jy doodgaan. Kodwa bathi bakumbamba Maar uYesu. toe hulle hom arresteer het, Jesus Bahamba naye kuyiwa khona en entabeni. saam met hom berg toe gegaan. Waqala uPetrosi En toe begin Petrus akasafuna kusondela kufitshane. en toe wil hy nie naby wees nie. Lithi izwi lenkosi ku-54. Woord van Here sê by 54, Wayelandele emva. hy was agter, hy het gevolg Emane ekroba sebenza ntoni ngoku? en geloer, wat doen hulle nou? Okwasambetha ngoku. Oorslaan hulle hom nog? Obayamtshikela ngoku. Spoeg hulle op hom nou? Bamthwalisa isithaba sameva Oorsit ngoku. hulle nou die kroon op hom? Bamhlaba ephongweni ngoku. Oors maak hulle hom seer nou. Sebenze emva. O, gaan hy nou agtertoe? Kodwa bethe ndawufa kufa khona. Maar hy het gesê ek gaan doodgaan waar jy doodgaan. Haleluya. Halleluja. Waqala wabona uba oh hayi, into ezanceda Toe majoyine begin hy sien, laat ek nou aba bamlimazayo uYesu ngoku. Laat ek maar nou hier by hulle wees wat hom seer. Lithi wangena phakathi kwabo. Toe die sê die woord van Here sê hy toe Wafika bethe umlilo. en toe was hulle saam in hierdie vlam. Wafika naye wazenza ufana nabo. Toe maak hy asof hy hulle is. Yathi intombazana ethile. En toe kyk 'n ander meisie. Yathi nanko omnye wabo. Die is so is een van Yathi hulle. nanko omnye wabo. Die is een van hulle. Wathi nkazana ndini. Toe sê hy, vrou, Andimazi. ek ken hom glad nie. Andimazi laa mntu. Ek ken hom glad nie. Basungelulanga ngelo xesha. Dit was nie maklik daardie tyd nie. Le nkazana ndini ihlukana nam. Vrou, los my. Andimazi la Yesu. Ken nie daardie Jesus nie. Kodwa bethe ndawufa kufa khona. Maar hy het gesê ek sal doodgaan waar jy dood Qhubeleka man, qhubeleka pho kuwe madala. gaan. Kwakuba mzuzwana, omnye wambona wathi, nawe ungowabo. Wathi ke uPetrosi, mntundini andinguye. Funda, funda siphoka pho kuwe. Vers 58. 'n Rukkie later merk iemand anders hom op en sê, hy is mos ook uit hulle geleedere. Petrus se reaksie was, man, ek is beslis nie. 59. Badlula umzuzwana embalwa. Toe gaan 'n tussenpouse net. Njengoba le ntombazana ibimxelela uba ngomnye wabo. Nadat die vrou vir hom gesê het hy is een van hulle, Nowesibini wayikhonfema le die nto. tweede een het dit ook confirm. Hey mani, ngomnye wabo lo. Hey, dit is een van hulle. Ngomnye wabo lo. Is een van hulle. Ngomnye behamba naye uzethi lo. Die een het saam met hom geloop. Ngumngani kabangunyaka Dat lo. is sy vriend hierdie. Ngumngani kabanguteleza lo. Dat is sy vriend hierdie. Wakhala uPetros. Toe huil Petrus. Wathi hlukana nam ntombazini. Hy los my man. Ndithe andimazi lo Ek het mntu. gesê ek ken hom nie. Haleluya. Halleluja. Phika umntu andizange ndihambe nokuhamba. Ontken hy toe, ontken hy, ek het nog nooit met hom geloop. Zange ndandinomazi Ek umntu wakhe ken lo. hom nie eens nie. Wat 'n man is dit? Seke sithi yasemsweni ngoku seke sithi niks andimazi. Die gesig is ook verander. Ek ken hom nie. Akasafuna ukumamela nje andimazi la mntu. Wil nie eens luister nie. Ken nie daai een nie. Ebethe ndawufa kufa. Hy het gesê ek sal doodgaan waar jy doodgaan. Uthi umadaka ethetha abangaphambili. Daga sê toe sy hier voor is. Abantu bayajika. Mense verander. Abantu bayazithetha izinto. Mense praat dinge. Baphinde bazijikele. En ukhonza Ek wil uThixo. saam met jou gaan en God dien. Nembonakalo ndifuna ukhonza lo Thixo Ek wil ukhonzayo. saam, ek wil hierdie God dien. Nembonakalo nam ndifuna uqula ngohlobo. Ek wil ook so dien. Kodwa xa uyofowunini isendele. As jy die selfoon optel. Yini mani asseblief man. Nee man, asseblief man. Sibayisexakekile man. Nee, ek is nou in 'n saak nou. Hayi bo. Ai, Hallelujah. haleluya. Hallelujah. Haleluya. Abantu basuka benomsindo. Awuyazi umntu olokufowunela nje ufowunela. Dan bel hulle. Bendive ngawe nje mntakwethu uba uyaza. Het gesê dat jy gaan kom. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. uYesu waphikwa. Jesus was ontken. uPetros ebekuhlawumbe ebesondele Petrus kakhulu. wat baie naby aan hom was. Qhubeleka naye Mathebe. 59 Ya. Kwakuba kuhambe ilixa ngathi linye, omnye uqinisele wathi inyaniso nalo ube naye kuba ukwangowaseGalili. Eyi, funda funda Siphoki, funda Siphoki. 59. Na 'n tussenpouse van ongeveer 'n uur het 'n ander persoon ferm bevestig. Dit staan vas, hierdie man was so waar ook saam met hom. Hy is mos ook 'n Galileër. Ngowesithathu wowuloyithethayo Dit le. is die derde persoon wat dit bevestig. Ngoba noba ungathi mfana wami uyabona ngoku Al Melissa mfana sal wami. jy my seun, sien jy nou. Njengoba uhamba nomonakali ngoku. Nou wat jy saam met Monakali gaan. Monakali uthetha insindiso phezu kwempilo yakho. Monakali praat nou gereedskap op jou. Noba wena ungangayiboni le nto bukho. Al sal jy dit nie sien nie, Boeko. Kancinci kancinci mfana wami iyangena. Klein klein kom dit in. Kancinci kancinci iyangena mfana Stukkies wami. vir stukkies gaan dit in. Ngomso nangomso kuzathiwa hey lo Môre ufana sal hulle nalaa sê monakali. Dat hy is soos Monakali. Noma ngomso ungayojayiva ethaveni. Môre al sal jy ook dans by die Kuzathiwa kerk. nanko omnye wabo. Hulle sal sê hierso is een van hulle. Ngoba seyingenile le nto. Want die ding is al in jou. Noba ungazama uthwala ikepisi Al uyifihle sal jy 'n hoed opsit en uthi dit leer, ngandibuye umzalwane. sal jy sê nee, ek is nie 'n broer nie. Kuzathiwa nanko omnye umzalwane Hulle sal sê ethaveni. hierso is een van die broers wat by die smokkelhuis is. Hallelujah. Halleluja. Ngoba abantu ohamba nabo uyafana nabo. Want die mense wie mee jy saamloop is soos jy. Ukuhamba nootsotsi nawe uzodibana nawe sowuphamba. As jy soos 'n tsotsie is, dan sal jy ook soos 'n tsotsie loop. Ngoba uhamba nootsotsi. Want jy loop met 'n tsotsie. Hallelujah. Halleluja. Ukuhamba nabantu abaxokayo. As jy met mense loop wat lieg, Nawe uzawudibana naso sithi ungatsho uthini. nee, jy moenie sê vir hulle nie, Ngoba uhamba namamenemene. want jy loop met leienaars. Ukuhamba nabakholwayo. As jy met gelowiges loop, Hallelujah. halleluja. Ngoba indaba kaThixo. Want die ding van die Here, Hallelujah. halleluja, Iyanikezela kwabavumayo. word gegee vir wie ja sê. Waphika isithathu uMadaka wathi andikwazi. Hy 3 ontken dat ek ken hom nie. Uthe baphika isithathu kwenzeka ntoni? Funda Madaka. Uthe ke uPetrosi, mntundini, andiyazi into oyithethayo. Eyi. Kuthe kwangoko esathetha yalila inkukhu. Ah, Nkosi yami. Wathi kagqibayo ukuphika. Funda Siphoki, funda Siphoki ya. 60. Petrus het geantwoord: "Man, ek het nie die vaste benul waarvan jy praat nie." Eensklaps terwyl hy nog besig is om te praat, het daar 'n haan gekraai. Yakhala inkukhu. Toe kraai die haan. Yakhala inkukhu. Toe kraai die haan. Ayigqiba uthi andimazi. Net wat hy klaar gesê het, ek ken hom nie. Okwesithathu. Vir die derde keer, Yalila inkukhu. toe kraai die haan. Zaqala zabuya ingqondo uba ha. En toe kom dit on sy Ebetshilo. Hy het gesê, Ebetshilo. hy het gesê, Kwenzeka ntoni? Funda Siphoki, funda Siphoki. 61 61. Die Here het omgedraai en Petrus stip aangekyk. Petrus het die Here se woorde onthou toe hy aan hom gesê het: "Voordat die haan nog vannag kraai, sal jy 3 keer ontken dat jy my ken." 62. En hy het buitentoe gegaan en Funda 61 apha kuwe Madaka sithandazeni. Yajika inkosi Ah, yondela kuPetrosi. Ah, Nkosi yami. Walikhumbula ke uPetrosi ilizwi lenkosi njengoko ibithe kuye, ingekalili inkukhu uya kundikhanyela kathathu. Ah, Nkosi yami. 62. Ya. Waza uPetrosi ephume phandle. Walila ngokukrakra. Walila ngokukrakra. Hy het onbedaarlik gehuil. Le ndoda ibitshilo yathi ndizamkhanyela. Hierdie man het gesê ek gaan hom ontken. Ingekakhali inkukhu kathathu. Voordat die haan nog nie gekraai het nie drie keer. Le ndoda ibiyixelile le nto. Hierdie man het hierdie ding gesê. And andiyikhanyelanga ngoba ndingafuni. En ek het hom nie ontken omdat ek wou nie. Ukuhamba nayo. Om nie saam met hom te gaan nie. Kodwa ndonganyelwe ezi zinto. Maar die dinge het my oorweldig. Nam bendithanda ukuhamba nayo. Ek was baie lief om saam met hom te loop. Ngalaa mini ndiyixelela. Op daardie dag wat ek hom gesê Ndithi het, ndawufa ifa khona. ek sal doodgaan waar jy doodgaan. Ndandiyithethe nyhani laa Ek nto. het dit regtig bedoel. Kodwa isimo. Maar die omstandighede, Ndizibone sendiyikhenyele. ek het gesien dat ek myself Wonganyelwe zizinto. Ek was oorweldig deur dinge. Ngoba ziyawongamela umntu izinto. Dinge oorweldig mense. Ndiyexolisa nje bangcwele ngoba ndenza ngale ndaba Ek is yomzimba. jammer nou geliefdes dat ek 'n voorbeeld maak Ndenza van dit. umzekelo ngale ndaba yomzinkonzweni. Ek maak nou 'n voorbeeld van om kerk toe te kom. Lwalo uvumelene nabazalwane ndiyeza ngomso enkonzweni. Ons kom by mekaar en sê dat ons gaan môre kerk toe. Ekuseni kuthi gqi excuse uba ndizukwazi. Vanoggend dan kry jy verskoning, ek kan nie kom nie. Xa ziya ku-11 ziya ku-12 As dit 11 uur 12 uur is, zibuye ingqondo. dan kom die brein terug. Yini nkosi yam bendifuna. Ai jene, ek wou kerk toe gaan. Bendifuna ukuba senkonzweni Ek namhlanje. wou by die kerk gewees het vandag. Nale nto indivalileyo ibona ayinasizathu. Hierdie ding het ook nie 'n rede wat my nie laat toe. Ayicacanga nale nto ndiyihlalela Hierdie ding is ook nie eens bevestig wat hoekom Kwa le ek nto by die huis is nie. indibazisileyo ndingayokhonza. Hierdie ding wat my laat gemaak het laat ek nie kerk toe gaan nie. Asasizathu sibambekayo Dit is esi. nie 'n rede wat vasgestel Lithi is nie. izwi lenkosi walila uPetros. Van die Here sê hy het onbedaarlik gehuil. Walila Hy uPetros. het onbedaarlik gehuil. Ndifuna ukukuxelela ke namhlanje. Ek wil vir jou vandag sê, Ngaphandle sonder kwaHoly Spirit die Heilige Gees, usengazenza izinto ukuthi asozenzeka. jy sal dinge doen wat jy gesê het jy sal nooit doen nie. Ngaphandle kokwamkela uYesu njengenkosi Sonder nomsindisi. om nie Jesus te aan te neem nie as jou koning en redder nie. Ngaphandle kokuhlanganelana naba.